Mwancho murigereria Oinka TV nebiro binde na nengo kwaregania ase kinyoleke kiagekomu ikigotoka ime yesa location ya Kiamabundu ikigotoka ime location ya Nyaura ase ward ya Kisii Central constituency ya Kitutu ya Nyaribari chache county ya Kisii ase tuguchiko koreta rumugano gaiga bo mwana omoke ange inseye myaka 3 iga oyo tari konyara kwa yana bono ase ngencho egotebekana nga chinyama chimerete ase chimioro chiaye iye minute nga nigatakire gokorerwo kumanwa ne chinyama chikurusigwa elinde anyora ribaga ryo kwayana umwana uyo nigabwato muchando monene ekiagera tari konyara kwayana bono nonye mbutuko tari konyara kurara gagutume ko umuntu kwayana mangana ya keira sense muyo gukwana igo nga nigere umuchando monene igo turachigukwana n'abayibuli baye negento kyo kumingelinga ekero ise umuyuli ari kumwira nyagitari nigo anyarete ko bagakonyora umubasokano bw'epigipigi igento kyerirete nainde kubuneko kugorwayo komo uko abekeire chichuma go ikabono igore umuchando monene ikiagera mbabu atimiremo na kende nkeri bagokora go ikabono ikyo kera abakonya kero kende kuira umwana w'inyagitari kero kende guchigokorerwa okumanuko mwancho murigereria Oinka TV ngo kwarega ntonde nayo ikomo elio elinde nkumanyu mugano yo korwase ekenyoleke iga kiagekomu na kumanyia kigotoka ime ye location ya Nyaura ase egodi ya Kisii Central ime ye constituency ya Nyaribari chache county ya Kisii aiga nigo ndenangino mwana nere turachigo chaka chinkwana monere na buna butambeli tukeli tokora umugano yo nigo riri tukoli Jumatano na buna butambeli tukeli manyire buna ritukoli abasubati lakini bono na kiagera toze go achaka no musubati ga igo yoringino mwana achikotote yo mwana yo ngakie abwato muchando ngakyo chagete tumago chigokora chinkwana na ise oyo obohono gutarira chichuma na ukugoro kwae kobekeri chichuma na bera mabera manno mwancho murigiro Oinka TV aiga bone ngento gekorigwa no bokonyi na buna botambe na bokonyi yo mino karoche na bagwa kangambia muno litangani bambikara tutengo muno kurukwa Samari tankuru ku Elizabeth Mora mugakone gakuru ku Dickson Angwenyi yes mwana one ni gakuru ku Angel Angwenyi igachagete konyora umuchando uyo iga ekera iburitwe mwana uyo beire no muchando uyo iga ntu abanyene tomorerete tutanotice tio muchando uyu tugacha tukanyora umusamari omuya akatutebia mwana uyo inonga kyakweyana iga tukamutebi naintu nabotoro chakweyana igo lakini ntumaitio muchando norori akatutebia asobwango minyoki umwana onyagitari ari ngori guna abanyagitari erinda amanyu umuchando norori bono mapema aike kurwari alito imugete getambokero tokoiro mwana uyo iga General Hospital ga abanyagitari bakomuringori bakonya gotopukeria amatuko tomoiroro rerinda nyare kurigereriwa tokwenda obwene kagwakwa ebicha kagutoikana omwana uyo iga project chimioro tari konyara kweyana nonye chinkwana chiaye chiabutokire bono nari gusaba obokonyi mwana uyo iga nabarwarete otaraika asobokonyi litangani gwatebira omwana iga iburetwe kabwato muchando uyo umwana w'emyaka irenga bwate mwana uyo boniga omutienyi osita igachagete emyaka 3 igo no mwana oikire emyaka 3 bono tugukwanira iyo mwana emyaka ogwateba ng'ekera iburetwe na liachagete gutwara omuchando uyo nyagitari ibureretwe gosekero kende iga ibureretuka mwana uyo iga ibureretu nka ta ibureretu nyagitari lakini baada yo kuiboru niga ile tu nyagitari kera iru nyagitari renda akabetu chisindani echi akairani kunyomba bono muchando uyu gochaka go develop ekera ike emyaka 2 guchigura abo tokonyora omwana akare kweyana boruro nobokongu tokobora omwana uyu botuko tari kurara nonye kera arenga omokoko gonka kwarenga eshida enkomoira nyagitari abanyagitari bang'akaria gonka roka akuru kweno clear kabwata namotonyeri chimioro gaige ekera asinyiru kweyana kiagere eriogo riria tichura embio ya itake bono muchando uyu nabo genderera mpaka egere twanyora omusamari agatebia aya omwana uyu iga eshida abwate ne iga project chibyo elio geri kwore kobekera omwana ekero kende kero kwore kumobekera aronko igo kare ngo ayana nabeko yuka for some time ande totebe ne chimineti nande ya block yabo bona into buna tutari kumanya bona eshide yuka genderera ikomba kabona igo gwatebanga no musamari toko bakonya ngakero kende omwana momwire nyagitari achikorigereriwo no musamari otokonyete agatotebia omwana uyo iga mwana nare nakarerire na notonera mwana ne nakarerire nkarora nkaiga kweyana eng'enchinga buna eyo kerachaka kweyana ngabatebia ayo omwana uyo iga kweyana kwaye nche gwansinyire akaira nyagitari omwana uyu
ali achukurwari bunera agakorerwa operation kamenya gwa advice omwana oyo igachaka kumuira nyagitari ali twaimokererete iguru tugachaka kuira omwana nyagitari ekero mwamwira nyagitari rende ngakiatanya konyora ubugwene gwikabo nyagitari abu nabo twamuirete tukamuira general abu tugapukia ombo nyagitari itangani agakoreru scan bakamumurika rende bakarora saprokiri agaku x-ray muna ku x-ray tukaeguri tuko tugapuki gutagatebigu omwana oyo gabwente kurwari gutukaegomba gachitariki lakini ntu abwate NHIF bagatotebyo nyamo bwate NHIF emokori 80,000 cash omwana amanya kurwari go nandi mwana oyo iga timoko nyara gutumeka NHIF ya omuntu omongao singencho omwana omoke nuko risk barori mangana nabara iketie talyo nyora chenjiri abona abuwe mangana achikubabera amakongo bona bagatoe challenge bagategenda inumari gichibesa 80,000 echi mogo chinyora mumaye koretu omwana arwari kero kende ngiyekora ita ika 6 years kama tara arwari kero kende ngiyekora moto bwate kadi ya NHIF yeyu ntoye bwati lakini bona ontorengera tigo chikonye ko process mwancho murigereria Oinka TV haiga torasekenyure gikiage komu igoke gotoka ime ye sub location ya Kiamabundu gotoka ime ye location ya Nyaura ase ward ya Kisii Central gotoka ime ya Nyaribari Chache county ya Kisii egento giatoleta igali tukuria rero na singencho yoroboti tonyentongo mwana nare gaiga obwato muchando no mwana omoke tari kumanya kende gionsi tari kunyara kwa yana bono na bwato muchando oyokero kende oireirere utakwana buya mbali nere gwike myaka 3 no mwana gaikire myaka 3 nigatakire gukwana burunge bono gaiga oyo tugukwana nere ngina oyo ogendete kurwekerero kyaye gocha soro murigereria kero kende kera tokenga no bwate bosemye bonde gosenchera ende uraramboro koboko kwao endo mwana yanyara ko bagakogenda nyagitari asinginchi okonyora uko gwenoko nigo nkagitara tebe mbuye mono nambuye mono yaite gusira busa naye no seseniwe mwana oyo igachagete kurora karo moke kombachi kumanya go ikomo Samaria agacha kubahoro boti ngakero kinde bamwira sumu nyagitari abwase bayimogete kogenda asinya gitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital ase banyarite koba bago semi gwanga ngakyo mwana yabwente kugwenigwa na gokorerwa ukomano asicimiro cyaye endachi gutichoka na konyoroko ya nokuya gento kiababorete n'ekibesa ekero kibesa cyababura go ikabono mwana itanya konyora bugwenia kurero ngetambukiro kimwerere mama singincho kero kende yokonya gusigasigera umwana indanyara ko konyora gose ukikonyora nchera kugwena wikira boni iga twatemire kurigia abasani n'abairi batakonya lakini yabeira akongu muntu boni iga kogote ibono byakongire nuche bono bune bituma byakongire no into twikandagira ntubwati bono ntukunyaka gokonya kiabono lakini rende buna mwakorete gose buna mwakorete nyangi ya ino na kero kende gochamo kimwabere mo gokora kero kende asingincho yokwegendereria ekiagera moko babusaigo kende ngere mware gokora asingincho kero kende yokwegendereria na totebe nga goikabono buguma bwakongere ndio lakini gwikitunga gantungale mware gokora bona asimware meru nasegete jega sina lengo kora no gusiberia abantu chianga naende naye wekonde yunasi bichianga naacha narete indagira rindi twari niboni iga yabeira akongu no njerendete yanandi kero kende omwanchu murigereria Oinka TV nataka tonyore bichakamiri no mwana tugukwanira no ruriyo yekiagera kero kende nabo turakora omugano yo tonya gukwana no mwana kera korerekana na rieko babuya na kero kende omuntu okumanya omuchando buya bwo mwana ekiaganero kobera nere chinga kichi nyinge ngina na kikora twachaka gukora chinkwana echi amona ngina elinde kero kende atoe ebichakamiri bono nari gusaba omwanchu murigereria asingincho yebiro turaranyora omwana yara chaga aigange na ngina tororenga kero kende omuchando obwate na litoko nyara kobato kuruo ikyorokera likere kirunge nga omwana oyo omuchanda abwate norori oyo kero kende abantu bale bakurwara ekero kubaligereria kweli okoranga muntu tarwarete lakini in the real sense oyo omuchando kamiri w'omuntu yabwate nigora abaise gukumia nari gusaba nga omwanchu murigereria Oinka TV to chiandale ekiagara ntagete turaranyora omwana elinde chikumanyanga kero kende ngaki omwana oyo akororekana na kero kendo omuchanda abwate norori oyo omwana oyo igonkomanyigwa nga chinga kichiaye chonsi igokonyora igorete omunwa ye aseng'encho omunwa oyo noragotumeka koyana
omwancho murigereria na onare gusabanga kero kende okiri abo bono ntegete koranyora omwana oyo aiche gochaga iga singina ndetororenga enyincho yaya kororekana nereriye ngina atwerere yake omwana oyoro na liora nyale konyora ebicha kamiri ayibuno murigereria Oinka TV gusaba tochiandale omwancho murigereria Oinka TV omwana nare gokwanera nero oyo toto bukuja we mzuri kuja wancho murigereria Oinka TV oyo nero mwana tugukwanira osako murigereria asomo noye nigo aigore tomono asichinga kichonsi asengencho tari konyara kweyana na magana aye nigara make ikiagera no manyitekero umuntu agukwana nigakorenganio kweyana na gosokia magana bono mwana oyo kine kintu kia mobereire egekongo mwancho murigereria oikabona bunarega na bera mobera konkogende school ikiagera tari konyara gukwana buya sengencho yo muchando bwo kweyana korengana no roboti kubasa abanyagitari nigorogotebanga omwana oyo nigatakeire gukorerwa operation asichimioro chiaye gaiga tumedi gose kamera yane nyara korora akorerwe operation asichimioro echi elinde enyara ko bagekororekana burungenga omuchando omwana oyo abwate noruri oyo oyora chikomokonya nere kugendereria no bugima bwaye asinchira enkirano kigima nakimamu mwana kuruku Angel Angwenyi toto unaitwa nani Angel unaitwa Angel unakula nini hiyo nini unakula sina mimi unipatie nipatie na mimi nikule mwancho murigereria omwana nenekero kumoigwa agukwana eliogiria yaye nigo ligosira asengencho chimioro chiaye nigo chitichete asichinga kichonsi bono ogosaba korwa se familia yenkoringa omwana oyo ari gokonywa asenchira ya mogose yende anyaye ko bagakobwena familia nigo yariche gutwara obotoereru na kero kende gutwara omorembe uyura abairere kogendera gokora emirimo yende na gokonya omwana oyo kero kende gochaka no ine school kebwango elinenere achigoikera abande kero kende mamtimanye tinga mbali no gotebanga omwana ono ire tunyagitari kero kende masakarande nare kero kende mwanyare ko bamoko eguru nyagitari akorokinga na ruarete tubwate gaige x-ray yagetwe ikige kworokia omuchando uyoye one x-ray yeke no akirega wancho murigereria aito guchikurigereria ngati ya masakara na boigo chibiche chiria nyante ko bakagwa ku omwana Angel ekerari nyagitari asingencho abanyagitari bare gotema gokora uburingoria bokororanga omwana muchandoki anyare ko bagagotwara tumati gose kamera ya nero rabuya ekarongoreria nere nsemo yechimioro gaiga mwancho murigereria osakorigereria se kiara kiana kera no chimiore chiga no chiplokere kabisa mwana otari konyara goetie mbeo no nyanenke egento gekworkinga nabwa tomuchando oyo koirerere achikomanwa asinginchi echinyameti chimerete ime kubutorwa na ende igo yale gocha kababu yekera yale gocha gokorekana bwango ekiagera omwana oyo korengana ne miaka yaye ekera atari gochikurusiwa bwango muchando ni gora achikoba omonene kigima timati gose naende masakarande naro kero kende omurigereria nyako bagakorigereria asinginchi okwane kinga nkonyora ali ujumbe igoro yo muchando bwo mwana Encho oikero kende oireire mwancho murigereria ekene gitabu anyarete koba gakoirerwa sinyagitari gosa etukurwa sinyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital kene gitabu gekworkinga na ile tunyagitari na goikabono mwana nigakorwa Angel Angwenyi na masakarande amalisiti ayetu makena ali gaiga igonga process tera bantamba sibegerete bono no kumanya omuchando bwo mwana ko enjira yo gochigo chake sabali gochigo koro muchando yo nere taratoka mwancho murigereria nero yagera twacha iga gosekero kendo mwana oyo ochikonyora enchira yo gokonywa timaye tinga kero kende ogosaba kwa ongorukioko chogo saba kwane nare ngosaba abasamaria besoki elinde bakonye omwana oyo iga akia sengencho chandikira matuka amange nonye ndagera okori no muchando na mwana tagocha komenyera machoka gocha konyukira rituko akino nayo moibori na bogotwara obwoba ngaki omwana oyo atari kende na kigosa gocha koba osaba nare gosaba abasamaria baya batoke elinde banyare bagokonya omwana oyo iganyare gakorwarigu agende nonye skuru asengencha ebigori byae byonse ne skuru bikogenda kero kende mwanya goikera murayo ndeiga na kero kende gosangana ere goro yengane
Muraiti ngotebanga nanyorire gose twanyorire neri Nyasaye bweka tutamerete nere togusaba ndi bwensi urakunwe erinda nyare kagutuko mwancho murigereria Oinka TV ase kinyoleke kiage komu ekikigotoka ime sub location ya Kiamabundu location ya Nyaura ime ye ward ya Kisii Central ase constituency ya Nyaribari Chache county ya Kisii omwana Angel ankwenyi na bwatu muchando ase bono nigo kero kende erabe egente kironge asomo yobu wancha gokonya sora nyare umayete kuturi moyo tugenderete sabali na esabali ye nigere sabali yo gokonyana no muntu agokonywa kale moyo na bagoteba ngambia mono mwacho murireria Oinka TV nigo ntegete bono gochikora kwana mona ise omwana kegera nakombugano nagotebinga ise omwana ekerare koira omwana Nyagitari na ende kabege siekebe akanyora omubasokano ne pigipigi gento keretere kubuneka okugoro kwaye okubono abekere chichumo mwancho murigereria na ntochikoene kyayonsi kegera intwe igasito no kurwe bichakamiri kire gento bona kire gosabanga tochiandare ekero bono togokora chinkwana na ngino omwana na bakokunyuririe tanga kwate bogoroko ngoro kwa Elizabeth Mora ngino omwana akoro kwa Elizabeth Mora na ratu akore chinkwana toire bichakamiri na kero kende nga kianyarire ko bagekoba omwana muchando kiabwate oyo atakire gokonyo gwikabono asege kegeke sana kire bosio gontagete gochikokora chinkwana na ise omwana na kero kende nera chiko totebia na ato omugano nganga kianyorete omubasokano kerare koira omwana Nyagitari na kero kende atotebinga ngakinere abwato omugano ore igoro yogotema kugwenia omwana Angel oyo and by the way otaragenda timaitinga abana balenga mubwate omwana noyo bweka tobwa noyo bweka mubwate okay byamono sana mbali na barabo gotwara omwana obweka nabo bagobotwara obukorekano ngakero kende ngaki omwana akoba engenche ngabune lakini rende nabo mogotwara obole mwikera Nyasaye nkigora ari chinchira chiaye asinchira ya mogose yende kiagera nkiri kigusinya Nyasaye amen Nyasaye na baratumika omurigereria Oinka TV talinga koruchi besa chioka inugo konywa nabo muntu akobaho gosemia nabo muntu akogosemia gotebinga korage ntugete bono oyo no Musamaria nero chite kogotebinga ki iro mwana Nyagitari ya no chite gotebigungo mwana nabwato muchanda se chimioro so Nyasaye ori otumeto Musamaria kero kenda gacha kokumanyu muchando bu mwana nero ori oria ocha korigiri chibu omwana oyo anyare ko bagakonyore mbinu yokogenda Nyagitari mwacho murigereria gutigana na omusubati Elizabeth oyolengina omwana okorokwa Angel nigo ntagete konyora bono ise ende turakora chingwana chinyinga monera kumanyanga kero kende ngaki akanyora tu mubasokano na kero kende ngaki omwana onere anyare ko gakurwara nekerengere kiaye ngere kieke chebura botambe ngoro kwa MC Dudus tochiandare mwancho murigereria Oinka TV nande nigo nairanira sentunda yende muna nakolira eira ngani nchikoira na bono na ise omwana okorokwa Angel oyo bwato muchando ikabono gera togokoroya omugano oyo oritukoria lero tobese kweba nigo turase kinyoleke kiage komu ekinyoleke nigo kigutuka ime ye sub location ya Kiamabundu gerime ye location ya Nyaura ime ye ward ya Kisii Central constituency ya Nyaribari Chache county ya Kisii oyobono ochiraiga ise omwana wikero kendora chikora chinkwana amonere na kumanyanga kero kende ere ninkiabwate igoro yo mwana oyo litangani enduya nakara tumanyanga marieta nchasa marieta nkuru Dickson Ankwenyi yes aiga nonka nonka kero kende o twakwane no mwana twakwane na ngino mwana musubati Elizabeth yolengina omwana Angel ototebiri omugano waye kero kende yakara tumanyango nga ngaki yanyarekanete omwana agachakoba iga na kero kende kwa uiru Nyagitari nki keganiri hapa na pale tutaraika somugano nga kero kende na kiwajete kumyo kugoro igoro yo mwana no kurwara ku mwana omwana oyo iga wikirekera ikire 2 years angenda ko develop ishida ya breathing okoyana kwa ikorogo kumuno nekera guchikoragira na swabulire butuko yes ogutabuko bokiro tenenere bolere okobasi nyiri kwa yana gusino umuntu wachi gusieka iga tabwana iri gusieka muntu oria onekera nyosiekire yabe shida sana ikareta obokongo bono tukasingikia aba no mwana tukaje tukonyora umuntu agaga tutebi umurugi onenga yes obwana iro muiro umurugi omwana wo Nyagitari naruru omwana obwate shida bune yes gachi kumuira Nyagitari ekene nkeringa kaba gakanya kwenda check up yes namaliona aro twali kunye kutumia yo kumupoisha
check up akaguchi appointment umuiso ekera ko rulingo lya x-ray egacha gutuka ngana bwate eshida chimiuroma chinyamanchiro na tonsils imeka bono no ni shida ya tarakwa na bya kabwate miaka 3 years ikibono gyachire guikira na mumukiri bunango nya kumuira titukiri mo na muirire mpaka nyagitari as appointment ekero na muira as appointment yeiga nkebe x-ray bona liali guchikoro no munyagitari koiroka ro mwana nyagitari bono mwabukiri tukumukoro no munyagitari waikire nyagitari kwebire chibiche chiri ageto koira no rocha guchiwe kinkoira no goje kubichibicha mwana kwa mutigire nyagitari no bana ngine kinkoira no kubichibicha ngonjoka ingotumwa nepigipigi ikururugura igantumwa ko yambe kanse nende nkuru yange materi chimbero nere kwabugirie bwate pigipigi naye kwareko gende nare ndi pigipigi ngina ronko nyorera kende bono rende inkobune kokogoro kokobune kapi kokogoro kwabune kapi yakobeshi denko irinya gitari kuna irinya gitari yexile wacha kuibona torakiwe tindakiwe walinya gitari kwabeiro murwaire naye bono nayo kwanda nyagitari inkomenya kunya gitari inkongea gushugurike rurendo kugoro umwana bakachipakaira na bali bona inchenga ngea gushugurike nandiko bekerwe chuma yabere shida kurwerunde nsika igonga umwana ritukeri mwa mwirete nyagitari tachiti kugwenda tayo tachiti kurwali bana ko bagwete na nyodira aya na orabu ibayiranite bono kero kende eli kwa mwirire asumunya gitari aromwa bwate chibesa kero kende mwana ari chikugwana liko ne ribono twagachira appointment tiraje gwikira tutai kubona shida yatukire neye eru na x-ray kyali kororwa ekegya chitakoro bono twaje kunyore shida igache ko rising ani getakire turu 8000 ama yo chilfo metano ne datu bona ma ko surgery agwa sauji ko surgery nya gitari ke agwa sauji ko surgery Medford nyagitari ya Medford oruno roboti kulengana no munyagitari asi nyagitari ya Medford igokero kende chilifu echi 53 chioka na jichiganeri asinge nchokero kende yogokora process yo mwana kubwena bono according no munyagitari buna tebete because timbwati NHIF munyagitari atetonye tubwati card chibese chitakiro umwana ya mayo ko surgery anyare kubwena 8000 na chukuri yubega koboko umwana abwene lakini uyu mugo chikutigana ndiko ombe mwana gakwanderaiga eshide guchikobemba na nderete obokongwa asu umwana yebone bikirire bono no inchuro chibunande nsiko ipigipigi na gatumira no nakarigiri nanyore chinkumira appointment na mario gagotegunagora bono tindi gokora no murugi kyagakorire chibe obobesa buri bwango bugatumika bwense ono ntubwati kende kero kene ngeko rutanya gona chekali NHIF NHIF igana bwatu mururu bwo uchikunanya nacha no musukusuko yabona buna nchiraga iga ntarachi kuna cha yaga tuko mwete sabali teri gota imogendi bana kirende ndugu ya nembu ya konyore kadi ya NHIF nonye bintu byakongire naende kere chibesa chinyinge mbu yakoyenyora kiro mutinyi na bokobeka na bwego cha yasukia kweli kurende bono hasingi nchetaratoka bono kero kende timayitinga ayekero gwa chitinya gitari inga kikwanyore tubugwe nchebono nanyorete omonto omokonyi musamaria ungaramikirite akandora bono ntabwati undu gocha gonkonya nande yatsinyire ngakonywa bono mpaka waisire ko bwana nyasaye ngonkonya no ntinda tachichume chimbekeire imene chichimbe bono ugwati bume 6 months mpaka 12 months nabakonya na atachira natali igona kuko tabanga bono chichume chobekero kugoro no chicho chakabamira ichume bono kugoro kwise kolete shida nalinda ende nchikuruzu naende lakini gutarete ti shida ichuma na wego ndera kobera TV oitoko kwana nere bono nise umwana kwa Angel uyo toleta igari tukulira singe nchiyo gukora umugano waye na kero kende gwasiora umuchanda unere naro ya itubutambenka TV nigo togweta asemechi ao na kero kende kumanya mechandero neriye wantumbo bwatobo kunywa pana pale kinirende wanyaye koregesio orebuya nere buyo mwakare nyasaye mbia mono na kero kende kurasukigwe asinchira ya magose yende kurwo bokonyi gocha sinkeye asingenchi yo mwana kwenda nyagitari kugwena nyasaye oragosenie bagote banga tenda wema nenda zako na inche namenta kote bina ki igogo konyo muntu kale moyo oteba ngambia mono bono kero kende timanye tinga aye bene buna iso mwana kuga ni kwa oboronge nkorokyo uko gani kwane
okoba bono buna na umire niche gwikana arengo muntu konyora kende na leta nyumba iso nyumba mwana bono buna ngumie tukugura gas tayo ngosoka uchi okogani kwane ngase umuntu uri urakunu no moyo bugwanja gokonyo uri Nyasaye arakuna nkonye elindo mwana anyora bokonyo bukurwari nabona gotenya Nyasaye ngambo ya mono iguro yaye. All right. Kero kende umunyagitari ndi aruete deadline yani ngakiyo mwali atebetenga mubase gwetania umwana winata kirekoretu umunyagitari nabone na next Tuesday yebona Jumaine gocha yebona nali umwana atakiraga na nyagitari na nali atakira appointment bona appointment yimona kwa ukero kende ne bona appointment yege ntogekora yanya komentwa nasi chichwe sitayo lakini se kutura chibesa na mboniga umwana akorwaliwa okay ubona bokomune ni chibesa. All right. Mwancho muligereria ho Inga TV no igwete banonga umuchando n'ururiyo asenkeye yo mwaka ngwenyoro chenga kitabu ati kende no mungino ye Elizabeth na abantu gocha kwerwa tebe mechando taringa no gwancha kero kende bantu bane bari gutaka gwasiura mechando babwate na singinche kubetereria umuntu borubosi na magega kero kende otebanga yaya tigante bia baminto gosekero kende na chikonyora gokonyo kunde ikegera nabo bararorekane abake nabo bararorekane afya chiabo chirebuya lakini enyenche tayo andonya mirimo ya Nyasaye nero nabere nchire ngao muntu nabakorereka no gutaru mwacho murigereria agotara buyiga lakini mubiro eturi murunge bantu barenga basirire magima bomontari buyiga mokonyorana rero iga atari kurwara koigungo muntu aikaransitiga ngagasiri ubugima bwaye nigento kerega kongo sana ko muchando tokire nigetakire nga oirunya gitari banyagitari bayo rigereria bayo gwenia elinde bintu byagenderera byakegima kero kende timanye tinga aso mwana Angel timanye gose ase kenyoro mwatemire kora konyunchire mo gosende in fact ndo ndagotebi yekene oni genga kie abono ase yaikire ntata ituko kubisa umuntu nga uroyo mino no uri urachenga ogokonyire asobo kumubuno lakini ase kenyoro gaiga tindarora muntu gotebanga gose ngikere igero gukuburi umuntu enche mwana ere enche mwana obokongo boro buri gobono rio kumurisi rio bokongo bwao nere na bwao gote yaikire mboka bono twachita ko tukoranga natunya gukira iga nintu tokumia mboka tutebyo ndo rakunwe gose natokonya. All right. Mwacho murigere bagotebanga ndwalire ya mubiro muntu ngesomere na nigyo igwesoki yoka onyatego sokiwa tutarachi gukora umugano kero kende etimenye tinga onde naro ratake kugoikera ye maseyemo either gokwao bosemia usegukwana naye gutaka kugendera kumanya umugano uyo bunore onde naro ratake gukuburi kero kende nere mwana wa yarorekanire ko buno yo onde nare uratake kugokonya sinchire ya mugose yende onde naro uratake gutuma shiringi cia 10 kero kende nabo okomanyia umurigereria nga kero kende nga kiara goikere na bayawo yesimi nebintu binde bunebi inche anana mono mwana we goje kumanyikana nga nabwate shideye nabantu buna bukuri ushauri agaja kongo ushauri yaya oyo nyarebe narenge igaga koleruga ngaja konyoro bokonyi buno bwonya taliyo kwa share anga tinje tikumanya ina linje tikumanya na inche ninde tayara so ndo bwensi ule tayari goja ko nkane na konteinga twende guchia mbwati guchiana akorete iga tukabaiga uso yo utagite konkonya abakongera se namba yesi na ari free namba ya yesi mineria 07 96 094 903 0796 094 903 903 yes mwacho murigereria inere namba yaye marieta yaye koleta nararia koleta Dickson Angwenyi Andrew igakoro kwa Dickson Angwenyi Andrew oinere ise umwana okoro kwa Angel Dickson Angwenyi Andrew nere ise umwana na ngina igakoro kwa Elizabeth mwancho murigereria oinoro mugano twakoletera ritukoria rero kurwa sekinyoreke gakiage komu kigotoka ime sub location ya nyao ya Kiamabundu na Kiamabundu yenige gotoka ime location ya Nyaura ase ward ya Kisii Central ase constituency ya Nyaribari Chache county ya Kisii
tiga tukurira abo mugano uyo asogoteba ng'akero kende kura twali enchero mwanchu murigereria yoko mosemi mwaka Dickson yoko mosemi mungino wa Elizabeth nigo kwareganiwe asenchira ya bene elinde koba ase team elia koleta lichivu asenkeya na kero kende kura take gokonya asenchire ndeyonsi nabo gukwana ya maseyemo no mwaka Dickson ikeganero bwato muchando gasi itonka TV no kubwatoka omugano na kero kende kura gukuna asenchire ya mose ndo konye nyasaye na gusenie gwakambia mono sana mwanchu murigereria asengencho ogenderete kobo murigereria mwegenwa bwe channel yetu na mbeyemo Inka TV nabona botambe ntori gukoreta nse yaya nigo tokweteri bagana mbeyemo na gukubeka igoro mono ikiagera na yogerete toro otaiyo ntoiyo tigana nya guseni muno omurigereria o Inka TV naye okorigereria sentunda ya entangani onye tora subscribe bya se channel gukuneka ngere ekyo ilindobe member kuna buya kegima naye sango mugano oyo elinde ogenda asagale nabura nyoro onde asingencho yogosanga kwao onde ochire imasengencho yogokonya efamilia ye boigo naboko like elinde naye naliyo konyara kororekananga nore member ya Inka TV. Inka TV ne yeto twensi mwanchu murigereria ko ikatuya gache asobomo gwakambia mono se bali bonse to waterana kwane ngomugano yonko gochirora sinchira enkera nukegima abakichibiche byata Brian McKnight naboigo Bridget Kerubo naro go edit video ikina kwande ngango gochira chire asenchira enkera nukegima buna chire moroke omuchokoro onyamora kurwase kenyoleke kiage komu kegotoka ime yesa location ya Kiamabundu ime ye location ya Nyaura ase ward ya Kisii Central constituency ya Nyaribari Chache county ya Kisii kwa niaba ya bonsi mchengo wa kambi ya mono nkoro kwa MC Dudus.